كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ЦхьайтталгӀа хьадис ду вай тахана дуьйцун дерг. АллахӀ пурбанца. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: أحلت لنا ميتتان ودمان. Вайна АллахӀ Дала хьанал йина шин тайпана елла йолуш йолу хӀума а, тӀаккха шин тайпана цӀий а. Елла йолуш йолу хӀума бохург, то есть урс хьаькхна а йоцуш елла йолуш йолу хӀума. Къинъелла олу-кх вай. ТӀаккха, فأما الميتتان, амма елла йолу, къинъелла йолу ши хӀума, فالجراد والحوت. Иза цӀоз ду, иштта чӀара а бу. Саранча олу-кх цӀоз, масалан, оьрсаша саранча. والحوت, чӀара а бу. وأما الدمان, амма ши цӀий, فالطحال والكبد. Иза доӀах ду, Ӏонжар ду. ТӀаккха печени, селезёнки боху ду. И шиъ а, масалан, яа мегаш ю. Ша цӀийх хуьлуш ю иза, печень, тӀаккха селезёнка а. Делахь и шиъ общий цӀий юкъара исключение ю. ЦӀий нажас ду хууш ду-кх вайна. ЦӀий иза нажас ду. ТӀаккха цу цӀий юкъара АллахӀ Дала вайна магийнарг иза доӀах ду, Ӏонжар ду, Ӏонжар ду. Иза Ахьмада, Ибн Мажас схьадийцина, وفيه ضعف боху. ХӀокху хьадисехь гӀийлалла ю аьлла. Делахь хӀара иштта маьӀнангахь деана сахьабашкара. Сахьабаша хьанал дина аьлла, иштта хьанал дина аьлла деачи, цо гойту вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьанал дина хилар. ТӀаккха общий хьукма долуш ду, сецца долуш ду хӀара. Цундела хӀокху хьадисехь болуш болу пайданаш: чӀара белча, иштта цӀоз, масалан, делчи, саранча елчи, иза хьанал ю вайна, яа хьаэца, яа хьанал ю вайна. ТӀаккха вай салафашкара дадеана иза цара, и цӀоз юуш хилар а, саранча иза юуш хилар а, иза царна езаш хилар а. Ӏумарера деана, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнга хаьттинера цӀозах лаьцна, саранчах лаьцна. Цо элира: وددت أن عندي قفعة نأكل منها. Суна дезар-кх, ялар-кх цхьа йоккха пхьегӀа, цхьа корзина тайпа хӀума, цу чохь а и цӀоз долуш, юур ма яра вай цунах аьлла. Иштта Ибн Ӏумарса, шен да Ӏумар цунна гинчу хенахь, иштта бат цхьа хӀума езаш санна, иштта цхьа кеп йолуш хилла Ӏумаре. ТӀаккха хаьттира Ибн Ӏумарс, Ӏабдуллас хаьттира: يا أمير المؤمنين، ما شأنك؟ ХӀай бусалбанийн амир, хӀун ду хьуна лууш дерг аьлла. قال, цо элира: أشتهي جرادا مقليا. Суна езар-кх, тӀаккха еттина йолу, деттина долу цӀоз езар шена аьлла. И саранча езар шена аьлла. Иштта Микъдад бин Асвад, Сухайб ар-Руми, Ӏумар, цаьргара схьаделла, цара иза юуш хиллера аьлла. СаӀид ибн Мусаййиба баха: أكله عمر والمقداد بن الأسود وصهيب وعبد الله بن عمر رضي الله عنهم. ТӀаккха эцу виъ сахьабичо юуш гира шена. Яъни, йиира цара, гира аьлча, йиира цара аьлла. Ӏумарс йиира иза, Микъдад бин Асвада йиира, Сухайб ар-Румис, Ӏабдулла бин Ӏумарс йиира и саранча. Иштта Ӏелас юуш хилла аьлла а дийцина, СаӀд бин МаӀбад ал-Къурашис баха: أنه كان ينقي لعلي جراد فيأكله. ТӀаккха цунна Ӏелина цӀанйора, и цӀоз цӀанйора, цӀандора, и саранча цӀанйора, тӀаккха Ӏелас юара иза. Я فيأكله, Ӏелас яархьама цӀанйора иза аьлла. Иштта Ӏелига хаьттинчу хенахь, И саранчах лаьцна цо элира: «هو طيب كصيد البحر». Ахьа хӀорда чуьра лаьцна йолуш йолу хӀума санна, то есть чӀара санна, иштта цӀена ю хьуна иза, и цӀозза элира, иза иштта яа мегаш ю хьуна аьлла. Иштта Ибн Ӏумарера, Ӏабдуллахьера дийцина, цо и ца юура аьлла, يتقذره, ца езара цунна иза аьлла, цхьа боьха хетара цунна. Йиъна аьлла а дийцина СаӀид ибн Мусаййибо. Хьан хетарехь иза тӀаьхьа йиъна хиллехь, я цхьазза йиъна хиллехь, Ибн Ӏумарс йиъна иза, но делахь а общий хьал цунна ца езаш цхьа вон хеташ хилла цунна, адаман гӀуллакх вон хеташ хӀума, я хӀума ца езаш, ца яалуш хӀума гӀуллакх, иштта хетара цунна иза. Так, иштта Салманул Фариси, радияллаху анху, цо юуш хилла иза, и цӀозза саранча. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис хилла. Иштта элчан хӀусамнанош, Анас бин Малико баха: «كن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهادين الجراد في الأطباق». Элчан хӀусамнаной бара хьуна, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهن، يتهادين الجراد في الأطباق. Иза пхьегӀа чохь вовшаха совгӀат дора цара, иза цӀозза чохь долуш. Кечйина шайн кхерзина елахь муха кеча а йой иза, вовшаха подарок йора цара, вовшаха совгӀат дора цара, иштта дӀасайохьуьйтуш иза. Иза Ӏабдурраззакъ Мусаннаф олучу жайни чохь схьадийцина. Иштта Ӏонжар мегаш хилар а сецна сахьабашкара. Зайд бин Сабито баха, аьлча Зайд бин Сабитера схьаделла: «إني لآكل الطحال وما بي إليها حاجة». Ша баккъал и Ӏонжар, и селезёнка юу ша, и езаш ца юу ша, ولكن لأري أهلي أنه لا بأس بها. Делахь шен доьзална гайта иза яа мегаш хилар. Еаргахь цхьа а проблема ца хилар гойтуш юу ша иза, хьанал хилар билгалдоккхуш. ТӀаккха Ӏабдурраззакъ Мусаннаф олуш долчу жайнехь схьаделла хӀара. ТӀаккха Зайд бин Сабитна цхьа а сахьабичо хилпало йина яц эцу хӀумангахь. Цо гойту вайна иза мегаш хилар. Цундела хьуна елла карийча саранча, елла хьуна шорта дуккха саранчаш карийна хьуна. Хьан а оьций хьан кечъяй, дӀаюккъахь. ТӀаккха иштта хӀорда чохь йоллел хӀума а, чӀара, масалан, чӀогӀа дерг чӀара, белла болуш болу чӀара тӀехула баьлла хьан карийча яа мегаш хилар ду. Иштта кхин йолуш йолу хӀума а, цу чохь Ӏаш йолуш йолу хӀума, иза яа мегаш ду. Рак хуьлийла иза, я кхин цхьа тамашийна хӀуманаш хуьлийла цу чохь йолу, юуш йолу хӀума, уьш яарх шена стагана зе хуьлуш доцуш йолу, уьш а яа мегаш ду. Кхузахь хьахийна чӀара балахь а, делахь вай хьадисехь хьахийра хьалха дӀаяханчу урокашкахь: «هو الطهور ماؤه والحل ميتته», аьлла. Иза, и хӀорда, цунна хи цӀена ду, цу чохь елла хӀума хьанал ю аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, общий хьахийна чӀара, чӀара боцург, юккъе боцург хьадисехь. Кхузахь чӀара аьлла хьахорца, и бохург дац, именно чӀара боцург кхин хӀума яа мегаш дац бохург дац. Цу чохь елла йолуш кхин хӀума а яа мегаш ю аьлла, Ӏелимнаха билгалдаьккхина. Иштта Ӏабдуллах ал-Бассамас «Тавдихьул Ахькам» аьлла жайни чохь баха: хӀара хьадис далил ду хьуна баха, чӀара я цӀоз хи чохь деллехь и шиъ, эцу шиммо хи нажасат деш дац, дукха хуьлийла и хи, я кӀезиг хуьлийла иза баха. Цуьнан чам хийцалохь, цуьнан бос хийцалохь, цуьнан хьожа хийцалохь, хӀунда аьлча нажасат йоцан дела иза баха цо. Баккъала цӀена хӀуманца хийцаделла ду иза, нажасатца хийцаделла дац иза хи, аьлла цо. Ткъа иштта хӀокху хьадисан пайданаш а ду, кхин йолуш йолу, къелла йолуш йолу хӀума иза нажасат хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ хӀума мегаш ю къелла йолчу аьлла хьахийна, царах цӀоз, чӀари. Кхин хӀума эцу юкъа йогӀуш ца хилар гойту вайна. Бежана, масалан, къеделча, тӀаккха уьстагӀ белча цхьанхьа, я говр елча, уьш а нажасат лоруш ю. ТӀаккха елчи, урс хьаькхна а йоцуш, къеелча дуй, тӀаккха мертвечина олу цунах. Уьш а нажасат лоруш ю. ХӀокху хьадисо тӀенисдеш ду вай цунна. Кхечу хьадисо тӀенисдо вай, тӀаккха хӀокху хьадисо тӀенисдеш ду вай цунна. Ткъа адам делча иза хуьлий нажасат, иза нажасат хуьлуш дац. Адам нажас лоруш дац, дийна долуш я делла долуш. «إن المؤمن لا ينجس», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъал муъмин стаг иза нажас хуьлуш вац аьлла. ТӀаккха иштта керстага а тӀехь. Керстаг велчи, иза наджасат лоруш вац. Ша АллахӀ Дала аьлла, уьш мушрик нах наджас бу. Наджас боху хӀун ду кхузахь, скверный боху хӀун ду кхузахь лууш дерг, церан даг чохь йолу боьхалла ю иза. ТӀехула, масалан, йолу боьхалла яц иза, со цхьаьна куьг делча, и наджасат вахь куьйгаш дилла дезаш иштта хьал дац цигахь дерг. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.